Rongphar hem achujun. Dak si. Do. Paklang ponpo dei. Kecheng lo bo. Dei. Paklang ponpo dei. Non habe pensi pangcheng ponpo. Tirikam hem kesar abang dei. Neke lakh pho si pipu. Kapala hirtuk ke. Hirtuk delo. Ong pilu. Rapati abekong ke abi theba homani. Taludun kai di sila ya. Rapati abe thema. Oh. I mo pen. Duba che kai tekang he tu. Rapati abe. Kai tekang palang me ekdom hiljumi chang tak kan. Abekong si homa nangpo lagi. Sothom kai tekang he ko. Sothom kai tekang he dukok ke. Sothom kai ne di ko. Palang me ne. Dei. Yo. O, di thap puhun te hu. Ni thap thek le. Loke, dhup kai tekang ke lo. Ya, da. Da. Kurusar dun chardom lo yo. Chok lo yo. Bang ko-an bak do kipi? Bang throkkep, throkkep bak do ibo. Bang throkkep bak do tha yo, chardom habe atum. Nam prasad. La, kurusar masi aphai bang chi hisap dunvek lo. Hisap, ai, aphai bang pivek lo la. Aphai bang nangpivek lo. Nam kardom bang throkkep, throkkep bak dolo no. Ako dolang. Dolang anta. Dolang. Kurusar atum ke anta hisap si pin do bo. Hisap si lo, kurusar. Dopik ke chardom bang. Pen an ke do yo. Chelang. Nangtum arnam achor ke bang ko-an bak do? Bang kre-thom. Bang kre-thom bak do dei nang achor. Kurusar pini karjap ke bang throksi. Oi, ta, ta, ta. Achor do. Mesen bo, bukan mo ta. Mut bukan mesen. Ta. Mut bukan mesen. Ta, ta, ta. Kardom chardi ke. Ta.